Ani ya ni we kala kwa kafi bini we nyono ba kare tum jugi we kala ba anju di ambo kama Tamu wangu mongo. Mano kama kelo bani. Mano tumane. Mano ni Prince Kafibi. Nibasimi natina saniko tumana hadi tamu wangu mongo. Prince Kafibi. Wachine pek ndani ya A41 Records Kisumu next corner show. Na sega winjo A41 Records. Nise winjo yeto pokidhi. Match kapolo pokadhi. Pokidhi. Koro adwa nyisi mono kori ngeni koro negedhi. Adona renga. Mayo. A41 Records kidonjo. Ohangla mongit. Pono ni wero nyanya. Iketi ni wero thum majowete ni wero. Ya, ber. Kora kata giwe ohangla. Kwata gospel mipaka nyasaye ma nyasaye lor. A41 Records. En gospels maduko chuny. Tupinjo na eni yao tamang mongo. Nyaka bongo. A41 Records ni kure. A41 Records nitiere Kisumu. Next to corner shop. Manyata. Jumbuko se penja kan joka se penja. A41 Records lo tu mangechi en kanyega. En nga wana manyata ka. En manyata ka. In the class baba. Bed nga ma informed. Welo kenda gospel mna winya neka ka gichwado gospel A41 kanyo. Gospels nitie. Wantiere gi reggae. Mag Bob Marley gini ma jo ting bago ero ma yo ero. Mago be wagolo. Tineno ndaraka. Moko do skiza tune begi loso. Skiza tunes nitie. Kaito kata mana YouTube bende. Why yudore? Kanyo siepa. A41 Records. Ide YouTube. Tindiko. Ti subscribe bende. Kaito watch. Inyane no gik mwase kito kanyo gigi mag ni. Like. Abi na school matin. Tawang mogo. Kata mane Facebook. Facebook page. Bendo kisa dikani. I like the follower. Indika ni 41 Records Facebook page. Ti yudogi. I follower. Kiwe na riambo. Bermanadi. A41 Records. En kar golo tumayo. Ler ni babana. Kadundi ongakore kabele. Iloso ni duo. Kwacho ni gilose. Tamang mogo. A41 Records. For quality music and upcoming talent. Orlando Mongeleo.